Bon, me presenti, Odette Brousse, la Chapelle aux Saints. En patois que se ditz la Capèla aus Sents, mais en francés que se ditz la Chapelle aux Saints. Ouais, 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 ouais. Voilà. Ai 'gut uèch dròlles, alors vos disi pas. Non i a pas l'aiga al robinet. Quand venguèron, ti, me caliá davalar quèrre l'aiga al potz, aval, a Sodura. E lo linge, n'aviam pas las cochas coma aura, eh. Me caliá lavar las drapas e tot aquò, eh. D'acòrd. Alors, vos disi pas. Demorava aquí a la bòria? Demorava aquí, e mon òme trabalhava, èra maçon. D'acòrd. A Cròs, Louis Cròs, a la Capèla. D'acòrd. E aviá de la bèstia tanben? Non, aviam pas, non, al debut, non, parce que jo, avec un uèch dròlles, aviá pro de trabalh. Après, me botèri exploatanta quand mon òme tombèt malaude. E aquí, bon, fèri del tabac, fèri quauqua vaca, le bòsc, sus la mèra, de cornichons, a l'epòca, vertat que i aviá del trabalh. E puèi tot se vendiá. Fasiam les cornichons, les fraises, e voilà, e ben, m'ocupavi aquí, e aviá de qué m'ocupar per ganhar quauque sòu, parce que après los dròlles, caliá les botar, trobar una situacion. E anguèron toi aprendre un apprentissatge, coma aquò, toi o un mestièr, o après un mestièr. D'acòrd. E voilà. E bon, anem vos cosinar una farçadura. A qué qu'ei la farçadura? E ben, la farçadura que se pastís de la farina, coma del pan, parièr. Ah, explica-me, perque jo coneissi pas, explica-me lo biais de far, coma se fa. E ben, bon, bòti sièis uòus per 1 quilò de farina, 1 quilò, 1 quilò e mièg de farina. Sali, bòti un cube de levura, fau fondre dins de l'aiga tèbia, e del lach. E qu'ei de la levura de boulanger? Oui, que de cube, de cube, qu'ei pas de chimica? Non, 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 que de cube naturel, que. E après, bolhai tot aquò, prestissai tot aquò ensemble, del burre, ah oui, una placa de burre, e alors prestissai tot aquò, jusca tant coma quand òm fai del pan, que. E puèi après, zo laissai levar al caud, parce que qu'a de la calor, e levar 2 oras, e puèi après botar aquò dins vòstre faitout, en del pichon salat, en endoli. E voilà, e fasi còser aquò pendent après tres quarts d'ora. Tres quarts d'ora, oui, la farçadura. Un pichon salat. E puèi après minjai aquò. E de lo legume, qu'ei de lo legume. Je te laisse faire. Allez, hop là. E aura viste cal la barrar. E cal pus la tocar aura. Ça bouge pas, là, c'est bon ? E cal dormir, cal aicí. Qu'èra un repas quand lo dròlle, qu'èra un repas puslèu quand aviam del monde e tal, que lo dròlle aimava aquò, lo dissabte o lo dimenge fasiam aquò, eh. Qu'èra un pauc per la fèsta. Per far un pauc la fèsta, voilà, ouais, voilà. Donc èra bon, e puèi lo pichon salat, lo tractàvem pas coma aura, eh. Lo fasiam dins las topinas, lo pichon salat. Lo pichon salat èra, quand fasiam lo tesson, lo fasiam dins las topinas, botàvem aquò salat, e puèi après, quand fasiam la farçadura, sautàvem la velha a nòstre pichon salat. E voilà. Entendi. E lo legume? E lo legume, ben, lo legume veniá del jardin, tandis qu'aura, bon, lo jardin, aura ieu pòdi pus far lo jardin, aura Jean-Claude ne'n fai un pauc, ti. Mès autrament lo jardin, qu'es vertat que ne'n fasiá, ne'n fau ben, que t'as aura, mas enfin, ça comença aura, eh. Sai pas se poirai ne'n far aquesta annada. Te, aquò, vai, bien brava. E d'ente la teniá aquela recèpta? De ma maire. Ma maire, voilà, ma maire, ma granda maire, ma granda maire èra sortada de Brivasac, alors, a Monau qu'èra costat de Regentat, alors, qu'èra Monau, sovent lo pichon salat, les farçaduras, los legumes, minjava e tal, lo monde. Les lapins a la sauça salvia, e tot aquò, eh. En principe, je l'avais acheté exprès. C'est bon. Là, c'est ça. Touche rien. Touche rien. C'est bon. Touche rien. C'est bon, il est bon. Ah oui, bon. C'est bon. Alors là. Bon, Geneviève, viens là un peu. Viens voir si elle est cuite. Ah ouais, impeccable, hein. E brava, que vai. Elle est belle ? Ah oui, bien, bien. Anam sautar lo pichon salat. N'i a pas l'autre. Attends que la tige, voilà. Henri, Henri, vene, vene, compa, vene ici, Henri. Henri, vene ici, un pauc. Putain, j'y vois rien, moi, avec les lunettes. Avec la buée. On l'a reconciliada. Ok. Voilà. Elle s'est cachée, celle-là. Bon, Henri, c'est bon. Bon, Daniel, donne ta assiette. Allez. Écoute. Allez. Allez, ça, quand même, c'est pas... Comme il faut, il y a mal. Allez, allez, allez. Ma femna vòl pas. Vòl pas ? Et tu vois, là, on est bon plus. Ah, là, il y a un peu de... Ah ben, un peu brave, hein. Ah, allez. Pourquoi ? Impeccable. C'est correct, quand même. Ah, oui. Monsieur, là. Alors, disèm, farcidura o farçadura? Farçadura, farçadura, ouais, la farçadura. Oui, n'i a que dison la farcidura, mais qu'es pas, nosautres qu'es la farçadura. La farça, la farça, la farçadura. Voilà. E aquela qu'es la farçadura, e i a un autre biais de far, qu'es la farçadura de blat negre? De blat negre, voilà, una autra façon de far la farçadura. Mais bon, los jòunes n'aiman pas aquò, tandis que nosautres, qu'es vertat qu'aimàvem bien aquò, parce que qu'èra bon, parce que i a del lard, del cambajon dedins, botàvem del persil, de l'alh, qu'èra bèlcòp pus gras que la farçadura qu'èran facha aital. Alors, coma aquò èra? Sabètz la far, tosjorn? Oui, oui, mais sabi la far, mais bon. E coma aquò èra? Qu'èra en de trufa? Non, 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 qu'èra pas de trufa, qu'èra de la farina de blat negre. E puèi botàvem, fasiam una espècia de, coma una espècia de farça, coma quand òm fa farcir quauquarren, e botàvem, melanjàvem aquò après dedins la pasta. E fasiam aquò, botàvem aquò dins lo bolhon, dins un bolhon, en de pichon salat. Ah oui, d'acòrd. Mas qu'èra una pasta un pauc coma d'erpò. Voilà, voilà. D'acòrd. Qu'èra un pauc aital. E qu'èra 100% de farina de blat negre? Ah oui, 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 oui. Après, melanjàvem, après, parce que, qu'es vertat qu'èra dificil a còser, qu'èra pus long a còser. Après, melanjàvem de la farina de blat. Mais, mas botava meitat, meitat? Meitat, meitat, botàvem meitat, meitat. Mais, bon, qu'èra bon, mais aura qu'es de tròp de trabalh, per un jòune, lo jòune vòu pas far aquò aura. E ben la farça, coma quand n'am fach la farça del lard, d'un pauc de cambajon, e del persil, de l'alh, e en d'un èu, ah oui, botàvem en èu, en jaune d'èu, dedins, e pretissèm aquò, e puèi voilà. Mais qu'èra tot boirat, qu'èra... Qu'èra tot boirat, tot boirat. Qu'èra pas dins lo mitan de la pasta, ah non. Qu'èra tot boirat en la pasta. Oui, oui, qu'èra tot boirat en la pasta. Boirat tot, après botàvem aquò dins lo fetó, dins de les fuèlhas de caucomà. Dins de les fuèlhas de caucomà, en fasiam aquò, ne'n fasiam sièis, uèch, que depend lo monde que i èra a taula. Per vosautres, qu'èra melhor? E per, que depend de las personas, i a de las personas que aimavan, d'autras pas, eh. E per vos? Ah, per ieu, i aimèi bien aquò, ieu. Ah oui, là, que ma maire davalava, e mon fraire, e ma sòr, fasiam de bon repas, eh.